Sittir ekki gaman að sjá þig. Allir á sínum stað. Þetta virkar. Góðan dag. Við ætlum bara svona að fara að hefja þessi störf hér. Ágætu sjóðfélagar, stjórnarmenn, framkvæmdastjóri, starfsmenn sjóðsins og aðrir fundargestir. Ég býð ykkur velkomin á ársfund Lífeyrissjóðs bankamanna. Fyrsta mál á dagskrá að tilnefna fundarstjóra og ég legg til að Hinrik Greipsson fái þá tilnefningu sem hefur nú sinnt þessu starfi ítarlega og vel á undanförnum árum. Ég vona að hann fái kosningu bara með góðu lófaklappi. Ég býð það fundarstjóra í pontu. Já, kæru félagar, enn á ný þakka ég ykkur kærlega fyrir það traust sem er sýnt með því að velja mig hér sem fundarstjóra. Fyrsti fundurinn sem ég stjórnaði fyrir Lífeyrissjóð bankamanna var í Háskólabíói í lok árs eða seinni hluta árs 1987. Þannig að þetta er langur tími. En þið gefist ekkert upp á mér og þá reyni ég að halda mér við efnið. Ég hérna aðeins að búin að þvæla svo miklu hérna í tölvunni hjá mér. En fyrsta verk mitt var að athuga með lögmæti fundarins og ég hef gengið úr skuggum það að fundurinn er löglega boðaður með auglýsingum í dagblaðinu, í skal segja Morgunblaðinu heitir það, og á vef sjóðsins, þannig að fundurinn er löglega boðaður. Það sem að liggur næst fyrir er að kjósa fundarstjóra, fundarritara, þakka þér fyrir, Tryggvi, og ég sagði það einhvern tímann að
Ég myndi ekki hvað ritarinn hét þá fyrir nokkrum árum, en ég er nokkuð viss að það er Pálmi sem að ég ætla að stinga upp á núna, og eru fleiri tillögur fundarstjóra. Svo er ekki. Þá er komið að bara næsta lið í skýrslu stjórnar, og það er Sigurður Kári. Ég ætla að byrja á því. Já, fyrirgefðu. Já, við ætlum að breyta svona, fyrirgefðu. Þetta svona hefðbundið dagskrá, svo breytum við henni lítillega. Já, það er dagskráin samkvæmt samþykktum félagsins á þennan hátt. Og það er tillaga að breyta því vegna þess að breyta fyrirkomulag sem rafræna kosningu stjórnar. Þannig að það verði á þennan hátt að niðurstaða rafræna kosninga til aðalstjórnar, kjör til varastjórnar og síðan komi skýrsla stjórnar sem 4. liður. Svo í 10. lið, það kemur til vegna breytinga á lögum, að það tilnefning utanaðkomandi aðila í endurskoðunarnefnd. Allir sammála því og við breytum dagskrána á þennan hátt. Takk. Þá ekki til það þú, Tryggvi, væntanlega sem að skýra frá niðurstöðu. Já, ég skal gera það. Tryggvi Tryggvason, gjörðu svo vel. Já, komið sæl. Eins og þið flest viti hér að þá fór fram rafrænt kjör til stjórnar vikuna fyrir fund. Það hófst 13. Framboðslisti lauk 13. maí og það bárust 5 gild framboð og kosningin hófst síðan 20. maí og lauk svo í gær klukkan 17. Og niðurstaðan var sem hér segir að þau hlutu kjör í stjórn Steinunn Anna Hannesdóttir, Jón Fannar Guðmundsson og Ari Skúlason, og þarna kemur fram hvernig atkvæðin skiptust. Og svo næst þar á eftir komu Sindri Reynisson og Ólafur Örn Ingólfsson sem að verða þá í kjöri hér í næsta dagskrárlið til varastjórnar. Þetta var niðurstaðan og þátttakan var allgóð, hún var meiri en fyrir 2 árum. Það var nú í fyrsta sinn sem við höfum þetta fyrirkomulag. Við breyttum samþykktum fyrir sannlega 3 árum til þess að gera þetta með þessum hætti, og þannig að það fjölgar þátttakendur. Það voru hátt í 600 sjófélagar sem tóku þátt í kosningunni, sem er talsvert meira en fyrir 2 árum. Þannig að þetta var niðurstaðan, og þannig að ég held að við getum bara lýst þetta góða fólk rétt kjörið í aðalstjórn og gefum þeim bara gott klapp. Og eins og fram hefur komið þá fyrirkomið þannig að ef viðkomandi hreyfir ekki mótmálum, þá gert ráð fyrir því að þeir sem í kjöri til aðalstjórnar og hljóta ekki kjör þangað séu jafnframt í kjöri til varastjórnar. Þannig að samkvæmt því fyrirkomulagi þá eru Sindri Reynisson og Ólafur Örn Ingólfsson 1. og 2. varamaður sjófélaga inn í stjórn. Síðan hefur Helga Jónsdóttir gefið kost á sér sem 3. varamaður, og þá erum við svo sem búin að fylla fjöldan. Þannig að ef ekki koma, hins vegar opið fyrir það að aðrir hér á fundunum gefi sér fram, og þá sjálfsagt að kjósa á milli þeirra. En ef ekki koma fram önnur framboð hér á fundunum og vil ég bara kalla þá eftir því hér og nú, að þá myndi þetta teljast varamenn til næstu 2 ára. Þannig ég ætla bara að gefa ykkur kost á að gefa ykkur fram ef þið viljið gefa kost á okkur. Ef að svo ekki, þá held ég getum litið svo á að Sindri Reynisson, Ólafur Örn Ingólfsson og Helga Jónsdóttir séu kosin 1., 2. og 3. varamaður stjórnar, og gefum þeim líka gott klapp. Þá
formsatriðum lokið og býð ég þá bara á ekki bara bjóða formann stjórnar Sigurður Kára Tryggvason velkomin í pontu, taka ómakið á honum. Hinrik, gjörðu svo vel, Siggi. Ég get staðið upp en Já, þú gott að því. Ég flækjum ekki einföld mál. Það er óþarfi. Herri, já, bara gaman að sjá svona marga mætta og ég býð ykkur bara aftur velkomin á þennan fund. Ég ætla núna að flytja skýrslu stjórnar en áður en ég geri það vil ég auðvitað taka það fram eins og kom inn að Frank Tryggva í tengslu við ársfundin fór fram stjórnarkjör og vil ég bara óska Steinunni, Jóni og Ara til hamingju með kjörið í alstjórn og leið þakka Sindra fyrir mjög gott samstarf á undanförnum árum sem aðalmaður í stjórn en hann mun samt sem áður auðvitað vera okkar áfram handa sem fyrsti varamaður í stjórn. Auk þess óska ég Ólafi til hamingju með kjör sem annar varamann í stjórn og Helgu sem hefur nú verið í stjórn áður með okkur sem þriðja varamann. Ég vil bara fá kannski klöppum aftur fyrir þeim og verið vel unnið störf. Það má kannski taka það fram í þessu samhengi að stjórn sjóðsins skipuð 6 einstaklingum. 3 eru kjörnir af sjóðfélögum og 3 eru tilnefndir af aðildafyrirtækjum. Þetta fyrirkomulag endurspeglar aðkomu sjóðfélaga og aðildafyrirtækja að stjórn sjóðsins. Ef við bara rifjum upp, sem mér finnst nú alltaf svolítið gaman að gera, að Lífeyrissjóður bankamanna tók raunverulega til starfa árið 1929. Ekki langt í að við fögnum 100 ára afmæli hér sem eftirlaunasjóður starfsmanna Landsbanka Íslands en frá árinu 1998 hefur sjóðurinn starfað í 2 aðskildum deildum, það er að segja hlutfallsdeild og aldursdeild og það er mjög mikilvægt þegar maður skoðar sjóðinu alltaf að muna eftir þessari aðgreiningu milli deilda. Í hlutfallsdeild eru eðli máls samkvæmt, þar sem hún er lokuð deild, fleiri lífeyrisþegar en greiðandi sjóðfélagar og er deildin því að veruleyti leyti greiðsludeild, eða maður getur kallað það svo. Í aldursdeild eru greiðandi sjóðfélagar en fleiri en lífeyrisþegar, þótt bilið hafi minnkað og mun minnka á komandi árum. Í þessu samhengi kannski rétt að nefna að árinu fengu að meðaltali 2437 sjóðfélagar lífeyrisgreiðslur úr sjóðnum, það er úr báðum deildum. Þar af voru 1336 í hlutfallsdeild og 1001 í aldursdeild. Lífeyrisgreiðslurnar námu samtals 4,7 milljörðum króna og hækkuðu 3,5% frá fyrra ári. Á sama tíma þá greiddu að meðaltali 1300 sjóðfélagar iðgjöld til sjóðsins og þar af voru 40 hlutfallsdeild sem er þá mjög fækkandi í þeirri deild með árunum og svo 1340 í aldursdeild. Þessar tölur sýna munin á deildunum. Í hlutfallsdeild eru 40 greiðandi sjóðfélagar á móti 1336 lífeyrisþegum og í aldursdeild eru 1340 greiðandi sjóðfélagar á móti 1001 lífeyrisþega. Það má því segja að í sjóðnum í heild eru lífeyrisþegar orðnir fleiri en greiðandi sjóðfélaga en sú niðurstaða skýrist auðvitað eðli máls samkvæmt að verulegu leyti að hlutfallsdeild. Auðvitað hefur þessi þróun á sjóðnum áhrif á iðgjaldaflæði, ef við getum kallað þetta lausafjárstýringu, jafnvel fjárfestingarstefnu og mat á rekstrarhagkvæmni. Að því sögðu er auðvitað alltaf mjög mikilvægt að líta á árið sem er nú liðið, það er að segja 2025 og fjalla eins ávöxtun. Eins og flestir kannski þekkja, það var fjárfestingarumhverfið á árinu 2025 nokkuð krefjandi. Erlendir hlutabréfamarkaðir skiluðu jákvæðri ávöxtun en styrking krónunnar dró úr ávöxtun í íslenskum krónum.
Það er bara þannig. Innlendi hlutabréfamarkaður var veikur en á sama tíma var innlendi skuldabréfamarkaður jákvæður. Það er bara frekar sterkur. Hrein eign sjóðsins, það er að segja í báðum deildum, nam 123 milljörðum í árslok 25. Þar af var hrein eign hlutfallsdeildar 41 og hrein eign aldursdeildar 82. Hrein eign sjóðsins jókst 4,6 milljarða á árinu, eða 3,8%. Ávöxtun ársins var ólík eftir deildum, en það skýrist að auðvitað fjárfestingarstefnu og auðvitað það að hlutfallsdeildin er mjög þung í skuldabréfum. Hrein raunávöxtun hlutfallsdeilda var 3,9% á árinu, samanborið við 3,8% árið áður. Hrein raunávöxtun aldursdeilda var 1,6%, samanborið við 5,7% árið áður. Meðan raunávöxtun síðustu 10 ára er samt mjög jákvæð. Hún er 3,1% á báðum deildum. Þessi niðurstaða, endurspeglar auðvitað ólíka stöðu deildanna eins og ég nefndi áðan. Hlutfallsdeildin þarf auðvitað að vera varfærin vegna þess að hún er auðvitað, má segja, að greiða mjög mikið út til lífeyrisþega og er því skuldabréfaþung. Aldursdeildin er ennþá með fleiri greiðandi sjóðfélögin í deildinni heldur en lífeyrisþega og hefur þar af leiðandi annað áhættusnið. Sem auðvitað leiðir til þess að þegar fjármálamarkaðir eru eins og þeir eru í dag að hefur það auðvitað meiri áhrif á þróun hlutabréfa og gjaldmiðla. Eða svona gjaldmiðla í erlendum myntum. Að því sögðu þá kannski förum við aðeins yfir tryggingastöðuna, eða tryggingafræðilega stöðu, en hún versnaði örlítið í báðum deildum á síðasta ári, en af ólíkum ástæðum. Í aldursdeildinni var tryggingafræði staðan neikvæð 0,7% í árslok 2025. Árið áður var hún jákvæð 0,5%. Skýringin liggur einhvern í því að raunávöxtun ársins var undir því viðmiði sem notaði við tryggingafræðilegt mat. Í hlutfallsdeildinni var tryggingafræðilega staðan neikvæð 3,1% í árslok, samanborið við 2,4% árið áður. En það hafði þetta svokallaða uppgjör á ÍL-sjóði töluverð áhrif sem við förum yfir hérna rétt eftir. Þrátt fyrir að raunávöxtun deildarinnar hafi verið yfir 3,5% viðmiði. Eins og ég nefndi áðan, eða rétt áðan, þá ÍL-sjóðsmáli var auðvitað nokkuð stórt á síðasta ári, en lífeyrissjóðurinn var þungur í þeim bréfum, það var bara svoleiðis. En þann 10. apríl 2025 var samþykkt tillaga að skilmálabreytingum á HFF bréfum, útgefnum af ÍL-sjóð. Uppgjörið fór fram 12. júní og lauk þar með þessari miklu óvissu sem hafði staðið frá 2022. Lífeyrissjóður bankamanna greiddi með þessari tillögu. Sú afstaða byggði á heildarmati stjórnar á stöðu málsins, þeim valkostum sem lágu fyrir og hagsmunum sjóðfélaga. Uppgjörið, eins og ég nefndi áðan, hafði þó neikvæð áhrif á tryggingafræðilega stöðu að óbreyttu, og það er mjög mikið átt að hugsa þetta sem óbreyttu, einkum vegna lágrar ávöxtunarkröfunnar og lengri ríkisskuldabréfum sem sjóðurinn fékk í uppgjörinu. Áhrifin koma skýrast fram auðvitað í hlutfallsdeildinni. En það sem við gerðum raunverulega í kjölfarið, að við fórum í það að umbreyta okkar skuldabréfasafni til þess að nota það lausafé sem við fengum út úr þessum og bara þessi bréf til seldum bréf og annað slíkt til þess að jafna út þessi áhrif sem við fengum á sjóðinn út af þessu uppgjöri. Og við lítum bara björtum augum á það að við munum geta strauja þetta út með tímanum. Annað sem hefur líka verið svolítið svona mikið hjá okkur á þessu ári er þessu sjóðfélagalán. En sjóðfélagalán eru í eðli sínu bæði þjónusta við sjóðfélaga og fjárfesting sjóðsins. Við veittum auðvitað þessum að vinna í fjármálafyrirtækjum og annað slíkt, þá eru þetta mun stærri tölur en í okkar sjóði er þetta mikill vöxtur. Árinu veittum við, liðnu ári veittum við 43 ný fasteignalán, samtals að fjárhæð 1,6 milljarður. Samanborið við árið áður þegar við veittum 11 lán fyrir 357 milljónir.
Svo þetta hefur verið góður vöxtur hjá okkur. Sjóðurinn raunverulega býður upp á eina vöru sem þá verðtryggð fasteignalán með föstum vöxtum út lánstímann. Hámarkslán er 70 milljónir og vægir sjóðfélagalán 3,8% í aldursdeildinni og 1,5% í hlutfallsdeildinni í árslok. Og það er mjög gaman að segja frá því út af eins og ég nefndi áðan að sjóðfélagalán eru þetta líka þjónusta við sjóðfélaga og við lítum á þetta sem ákveðið svona sýnileiki hvað við erum með trausta sjóðfélaga. Er það að vanskilaprósentan hjá okkur er 0,06% af stöðu lána sem þykir nú nokkuð gott. Ég held að það sé bara alltaf hægt að fara neðar. Allavega væri gaman að sjá fjármálafyrirtæki sem væri þar. Sko, auðvitað eins og með allan rekstur þá þarf auðvitað að horfa á rekstrarkostnað og við erum með mjög gott rekstrarlegt aðhald. Heildarekstrarkostnaður var 244 milljónir síðasta ári fyrir kostnaðarþátttöku aðildarfyrirtækjanna í hlutfallsdeildinni. Kostnaðarþátttaka þeirra var 50 milljónir eða tæp 22% rekstrarkostnaðar ársins. Að teknu tillit til hennar nam rekstrarkostnaður 191 milljón eða 0,16% af meðalstöðu eigna sem er bara nokkuð gott í samanburði við það sem gengur að gerast á þessum markaði. Stjórn munu þetta halda áfram að fylgjast með kostnaði. Sérstaklega þessum sjóðurinn er ekki stór og greiðandi sjóðfélögum fer fækkandi. En á sama tíma má aldrei líta fram hjá því að við þurfum að uppfylla sömu kröfur eins og stærri sjóður, eins og stóru sjóðirnir, þó kannski ekki hlutfallslega eins, en það eru bara alltaf verið að leggja ríkar og ríkari kröfur á lífeyrissjóði, að hálfu löggjafans, að hálfu eftirlitsaðila og bara samfélagsins. Svo það er auðvitað eitthvað sem við þurfum alltaf að kljást við. Ég vil svona aðeins kannski nefna svona framtíðina aðeins í lífeyrissjóðunum. Eins og kemur fram í skýrslu stjórnar þá er ein svona helsta áskorun sjóðsins þessi fækkun greiðandi sjóðfélaga. Og stjórnin hefur af þeirri ástæðu meðal annars skoða leiðir til þess að auka hagkvæmni í rekstri, þar á meðal með sameiningu við annan lífeyrissjóð. Einnig höfum við skoðað þann kost að sameina deildirnar, en það er auðvitað með fækkandi greiðandi sjóðfélögum þá auðvitað leiðir það til þess. Í þessu samhengi má auðvitað taka það fram að þessi umræða er ekkert bundin við okkur í lífeyrissjóði bankamanna. Heldur hefur þetta verið, það hefur töluvert mikið verið að gerast í þessum málum á undanförnum misserum. Bæði hafa sameiningar lífeyrissjóða verið samþykktar eða eru í undirbúningi og einnig sem ég fannst nú persónulega vera mjög áhugavert að það fóru fram könnunarviðræður á milli mjög stórra lífeyrissjóða, það er að segja lífeyrissjóða verslunarmanna og Birtu, þó að það varð ekkert úr þeim. Þetta auðvitað sýnir það að það er bara mikil breyting á þessu lífeyrissjóðsmarkaði og auðvitað kostnaður og stærri einingar og annað slíkt er kannski svona sem framtíðin ber í skauti sér. En eðli máls samkvæmt, eins og ég nefni oft í þessu ræðu minni, þar er niðurstaðan að ráðast að greiningu og rekstri tryggingafræðilegum forsendum, réttindaáhrifum og hagsmunum sjóðfélaga. Við höfum raunverulega ekki tekið neina ákvörðun sameiningu, en það er bara rétt að tala þetta hérna á þessum fundi. Málið er ennþá á skoðunarstigi og verður að byggjast á greiningu og eins og ég nefni mat á hagsmunum sjóðfélaga. Við slíkt mat þarf við að horfa á það að deildirnar eru mismunandi, en á sama tíma ef að sameining myndi eiga sér stað af þeim þá breytir það kannski einhverju leyti. Aldursdeildin er stærri með fleiri greiðandi sjóðfélaga og aðra eignasamsetningu en hlutfallsdeildin sem er með háa lífeyrisbyrði og fáa greiðandi sjóðfélaga. Þá þarf einnig að horfa til þess í þessu samhengi að margir sjóðfélagar, það er að segja greiðandi sjóðfélagar, eru starfsmenn aðila á fjármálamörkuðum og njóta þar af leiðandi svona ríkari rétt til séreignarsparnaðar. Heldur en gengur að gerist á vinnumarkaði. Við mat á mögulegum sameiningaraðilum er því kostur að viðkomandi geti tekið vel á móti bæði, það er að segja samtryggingu og séreign.
Næstu skref felast auðvitað í bara áframhaldandi vinnu við framtíðarskipan sjóðsins og auðvitað ef að niðurstaða þeirra vinnu leiðir til þess að við teljum þetta vera fýsilegan kost fyrir sjóðfélaga, að þá munum við auðvitað alltaf bera það undir sjóðfélaga til endanlegrar ákvörðunartöku. Ég vil bara segja að lokum, bara ágætu fundargestir. Árið 2025 einkenndist af krefjandi markaðsaðstæðum, uppgjöri Íbúðalánasjóðs, aukin eftirspurn eftir sjóðfélagalánum sem jákvætt. Það eru alltaf þessi fækkandi greiðandi sjóðfélagar og tryggingarfræðileg staðan. Hún auðvitað tóku sem breytingum eins og ég fór yfir áðan. Verkefni stjórnar 26 eru auðvitað bara fylgjast áfram með tryggingarfræðileg stöðu, beggja deilda, vinna áfram úr uppgjörun á íhaldssjóð, gæta alltaf að rekstrarkostnaði og halda áfram mati á framtíðarfyrirkomulagi sjóðsins. Ég vil aftur bara þakka meðstjórnum mínum fyrir samstarfi á árinu. Ég vil þakka framkvæmdastjóra, starfsfólki sjóðsins fyrir störf þeirra. Ég vil líka þakka endurskoðendum, tryggingastarfræðingi sem mjög mikilvægur, endurskoðunarnefnd, skoðunarmönnum fyrir þeirra framlag. Að lokum vil ég auðvitað bara þakka ykkur og öðrum sjóðfélögum sem gátu ekki séð sér fært að mæta, en ég veit að eru hér í anda fyrir þátttöku á fundinum. Takk fyrir mig. Já, þakka fyrir Sigurður Kári Tryggvason. Þið eru báðir Tryggvasinni sko, en ekki bræður. Það er komið að 5. lið dagskrár og það eru ársreikningar 2025 og það er Tryggvi Tryggvason sem sér þann lið. Gjörðu svo vel, Tryggvi. Takk fyrir þetta. Þá ætla ég að venju samkvæmt að fara yfir ársreikning sjóðsins og beggja deilda og helstu atriði þar og í beinu framhaldi hyggst ég tala síðan aðeins fjárfestingarstefnuna. Sigurður Kári fór vandlega yfir svo sem helstu tölur varðandi reksturinn og ávöxtunina. Hér endurtekið það að það var sem sagt í aldursdeildinni var hrein nafnávöxtun 5,4 og hrein raunávöxtun 1,6. Heldur herra í hlutdeildinni 7,7 nafnávöxtun og 3,9 í raunávöxtun. Og það vill bara svo til að 10 ára meðaltalið er það sama í báðum deildum eins og sakir standa. Þetta var svo sem það stemdi í mjög slæmt ár þegar svona vorið fyrir svona árið síðan þá leit út fyrir að árið 2025 er afskaplega óhagfellt fjárfestum, en það rættist nú úr, meðal annars var hamagangur í kringum Bandaríkjastjórn og framgangu forsetans þar sem að eins og jafnan áður, en úr því rættist og árið endaði all vel fyrir fjárfesta. En hérna heima auðvitað einkennist staðan af hárri verðbólgu sem ekki gerir auðvitað erfitt að halda í við raunávöxtun í slíku árferði og innlendi markaðurinn var erfiður eins og Sigurður Kári kom inn á og hérna gerði okkur nokkuð erfitt fyrir. En niðurstaðan þegar á heildina litið var viðunandi í ljósi aðstæðna. Í samanburði við það sem gengur að gerist, þá erum við erum svo sem fyrir aldursdeildin aðeins fyrir neðan miðja deild, ef svo má segja, en hlutdeildin stóð sig betur í þessu árferði. En þegar horft til síðustu 5 ára, þá eru báðar deildir í allgóðum, standast allvel samanburð við aðra sjóði. Þegar horft til mjög langs tíma, við höfum gert það stundum hér á þessum fundum að horfa til síðasta aldarfjórðungs, ef við horfum frá árinu 2000 og reiknum svona uppsafnaða ávöxtun þessara helstu sjóða, að þá líka koma báðadeildir nokkuð vel út og þannig að svona þegar á heildinni litið þá held ég við getum unað nokkuð vel við þessa niðurstöðu, svona í ljósi líka
þess áhættu stigs sem að við erum að vinna með. Þá kom aðeins inn á rekstrarkostnaðinn og rekstrarkostnaðurinn hækkaði nokkuð á árinu eins og þið sjáið að þið flettið í ársreikningunum sem að liggja nú á borðunum hjá okkur. Og í krónutölu þá hækkaði rekstrarkostnaður milli ára 34 milljónir sem all mikil hækkun. Sú hækkun skýrist einkum af 3 liðum. Í fyrsta lagi þá reiknaðist eða bókaðist talsvert hærri bókhalds- og endurskoðunarkostnaður á árinu 2005 árið áður sem skýrist að einhverju leyti af gjaldskrárhækkunum þeirra aðila en að stærra leyti snerist þetta það að við vorum að skipta endurskoðendur á síðasta ári, við endurskoðendur skiptum hlutverk, innri endurskoðendur urðu ytri og öfugt og það einfaldlega bókaðist aðeins milli ára það aðeins mismunandi milli þessara aðila hvenær þau gefa út reikninga og hvenær þeir eru bókaðir og gjaldfærðir þannig að það skýrir talsverðan hluta af þessu þannig að ef að hort á 2-3 ár saman þá aukningin bara nokkurn veginn í samræmi við verðlagshækkanir og annað slíkt þannig að því leyti til þetta svona tilfærsla aðeins milli ára. Þetta svona fyrsta skýringin og skýrir svona 1/3 af þessari hækkun. Í öðru lagi er launakostnaður hærri fyrir utan hefðbundnar launahækkanir sem voru bara í takt við það sem gengur að gerist. Þá búum við svo vel að við erum með starfsfólk sem okkur tekst vel að halda í og í kjarasamningi SSF erum við með svokallar afmælisgreiðslur, mörg ykkar hér þekkja það. Þannig að við vorum bara ánægð með það að geta greitt starfsmönnum afmælisgreiðslur fyrir áratuga störf á þessum markaði. Þannig að það skýrði líka í þessa hækkun og í lífeyrissjóði sem starfa einungis 4 starfsmenn, þá getur það aðeins skekkt myndina svona í einstöku ári. En ég ítreka það að við sjáum ekki eftir því að þurfa að greiða fólki þessar afmælisgreiðslur og þetta allt saman í samræmi við samninga eins og þið þekkið. Að öðru leyti voru launahækkanir alveg innan þess sem gerist annars staðar. Í þriðja lagi þá var talsverð aukning á tölvu- og hugbúnaðarkostnaði sem annars vegar tengist því að við tókum í notkun undir lok ársins nýja sjóðfélaga og launagreiðendavefi sem voru mjög til bóta og svo líka talsverður viðbótarkostnaður sem tengist, Sigurður Kári nefndi nú auknar kröfur og við höfum lagt töluvert upp úr því að vera í fremstu röð varðandi upplýsingaöryggi og annað slíkt og gefum engan afslátt af slíku þannig að það var líka nokkur viðbótarkostnaður á árinu í tengslu við það. Þannig að þegar litið frá þessi liðir 3 skýra rauninni að langmestu leyti þessa kostnaðarhækkun milli ára og að öðru leyti eru bara eðlilegar gjaldskrárhækkanir og auðvitað var verðbólga í landinu eins og þau þekkið og það skilaði sér auðvitað í ýmsum liðum en þetta allavega ekki til marks að sjóðurinn sé að missa einhver tök á rekstrarkostnaði, ég get alveg fullvissað ykkur það. En stjórn heldur mér auðvitað og öðrum starfsmönnum við efni í þeim efnum. Hérna sjáum við samanburð á rekstrarkostnaði eftir stærð lífeyrissjóða sem alltaf pínlítið áhugavert. Við erum hérna græni punkturinn og það hefur nú áður verið rætt á þessum fundum að þó þessu ýmis rök og góðu gild rök fyrir því að lífeyrissjóðir sameinist og þá hefur það kannski síður beinn rekstrarkostnaður sem er þar efst á blaði því að það til þess að gera lítil stærðarhagkvæmni að því að virðist í lífeyrissjóðakerfinu þegar kemur að beinu rekstrarkostnaði. Ég held að hún skili sér frekar í það má ræða rekstraröryggi og annað slíkt og eins eignadreifingu, dreifingu sjóðfélaga og annað slíkt en í hreinu rekstrarkostnaði þá það rauninni nokkuð áhugavert hvað það til þess að gera lítill munur á hlutfallslegu rekstrarkostnaði stærri sjóða og minni og þannig að það vekur athygli margra. En við allavega stöndumst ágætlega samanburð þrátt fyrir að við séum svona í 12. stærsti lífeyrissjóðurinn af 17 og stöndumst bara ágætlega samanburð við stærri sjóði. Þá fer ég að ársreikningnum sjálfum. Hér sjáum við yfirlitið yfir hreina eign hjá hlutafjárdeildinni.
Við séum að helstu tölur þetta má segja sé í rauninni rekstrarreikningur lífeyrissjóðs, þó hann heiti þessu nafni. Við fórum yfir iðgjöldin. Iðgjöldin lækka eðlilega í takt við fækkandi greiðandi sjóðfélaga í hlutafjárdeildinni og eru orðin mjög óverulegur hluti af rekstri sjóðsins. Lífeyrisgreiðslur hækka hins vegar taktfast og eins og reikna má með. Og svo kemur líka til að þessi kemur inn í iðgjaldamegin að það var breyting á fyrirkomulagi á jöfnun á örorkubyrði milli lífeyrissjóða. Það var lagabreyting þar í fyrra sem gerði það að verkum að lífeyrissjóðir eins og okkar sem eru með mjög lága örorkubyrði fá í rauninni engar greiðslur lengur úr jöfnunarsjóði eða til jöfnunar á örorkubyrði og þeir sjóðir sem eru með meiri örorkubyrði fá í rauninni hærri greiðslur á móti. Þannig að þessar upphæðir detta bara út hjá okkur og það skýrir nú að töluverleyti lækkunina hjá tekjumegin í iðgjaldahlutanum. Hin hliðin á rekstrarreikningum, það er að segja, auðvitað fjárfestingartekjurnar. Þær námu rúmum 3 milljörðum hjá hlutafjárdeildinni, heldur lægra en árið áður. Og svo sjáum við þarna skrifstofu stjórnunarkostnaðinn. Ég fór aðeins yfir það áðan. Hann skiptist milli deilda að hluta til sá kostnaður sem sameiginlegur skiptist eftir stærð eða eftir eignum milli deildanna samkvæmt samþykktum. Og í rauninni tekur hlutafjárdeildin alltaf til sín minni og minni hluta af því og aldursdeildin sem að stækka auðvitað ár frá ári tekur til sín stærra hlutfall af þeim kostnaði. Þetta hefur líka áhrif á framlag aðildarfyrirtækjanna. Þau taka, eins og hér var nefnt, þau taka þátt í rekstrarkostnaði hlutfallsdeildar samkvæmt samkomulagi frá 2006 og eftir því sem að kostnaðurinn sem að hlutfallsdeildin ber lækkar, þá lækkar þetta framlag. Þannig að það kemur líka þarna inn. Efnahagsreikningur hlutfallsdeildarinnar er auðvitað til þess að gera einfaldur. Hann að uppistöðu til skuldabréf eins og fram hefur komið. Og svo restin laust fé og vegum hluti í innlendum félögum fyrst og fremst og sjóðum. Og afkoman var auðvitað mjög góð í skuldabréfahlutanum eins og fram kom en mun miklu lakari í hlutabréfunum í fyrra og það svona endurspeglast ágætlega í heildarniðurstöðunni. Og skuldamegin þá svo sem fyrst og fremst bara ógreiddir skattar sem eru skuldir og hrein eign svona stendur nánast í stað milli ára eins og hún hefur gert. Þið sjáu hérna myndinni hægra megin þannig að sjáu hvernig hrein eign hefur þróast í hlutfallsdeildinni og hún hefur svo að segja staðið í stað núna síðustu 10 árin eða svo og helgast þá inn að því að fjárfestingartekjur deildarinnar standa á flest ár standa en þá undir lífeyrisgreiðslum. Þannig að það er ekki gengið á höfuðstólinni innan gæsalappa enn sem komið er. Sjóðstreymi ætlar ekki að dvelja lengi við það. Það er svo sem bara svipaðar tölur nema bara á greiðslugrunni. Þarna sjáum við svona hvernig þetta endurspeglast. Þarna vekur hins vegar athygli það sem framkom hjá Sigurði að það voru mikla tilfæringar í skuldabréfasafni sjóðsins og það skýrir það að veltan margföld með það sem við höfum að venjast. Það sést best hér í seinni hluta sjóðstreymisins. Þarna sjáum við að það eru veltan í skuldabréfunum 31 milljarður sem þetta margfalt það sem við eigum að venjast í hefðbundnu ári en það skýrir semst að því að helmingur eigna deildarinnar var í HFF-bréfunum eða íbúðalánasjóðsbréfunum og við vorum að afhenda þau og fá önnur í staðinn og því til viðbótar vorum við síðan að losa okkur við lengstu pappírana þar til þess að reyna að rétta af tryggingafræðilega stöðu eins og framkom hjá Sigga og hyggjumst halda því áfram. Og það gekk bara eftir plani og við sjáum fyrir okkur að þegar því lokið og því nú að mestu leyti lokin í þessum töluðum orðum að þá munum við vera bara með óbreytta tryggingafræðilega stöðu að þessu leyti. Nú tryggingafræðilega staðan, hún
versna lítilega milli áramóta, þar sem hún heldur lakari áramótin heldur en árið áður og það skýrist aftur fyrst og fremst af því að áramótin áttu við ennþá talsvert af lengstu ríkispapírunum sem að koma mjög óhagstætt út í tryggingafræðilegu mati en við erum nú þegar búin að losa okkur við stóran hluta af því sem að eftir stóð, þannig að við sjáum fyrir okkur að þessi breyting verði lítil sem engin. Hérna sjáum við nokkra svona myndir þróunina, sjáum þetta heildarlífeyrisgreiðslur hafa eðlilega hækkað en hérna nú eru náttúrulega flestir sjóðfélagar komnir á eftirlaun og nú eftirleiðis mun þessi tala vantarlega fyrst og fremst hækka í takt við verðbólgu. Hlutfall örorkulífeyris eru þetta hverfandi í hlutfallsdeildinni og hefur lækkað og svo sjáum við hérna á súlunum neðri hlutanum að uppistaðan sjóðfélaga eru eftirlaunaþegar og greiðandi sjóðfélagar eru einungis 40 síðustu áramót. Þá kemur að aldursdeildinni. Hérna sjáum við yfirlit breytingu á hreinni eign aldursdeildar. Þar voru iðgjöld samtals 2,031 milljón og lækka lítilega. Þar skýrist lækkunin líka að stærstum hluta af því að framlag til jöfnunar og örorkubyrði sem eru þessar sérstöku aukaframlag sem heita svo. Þau hurfu svo að segja á árinu og ef við lítið frem á því þá standa iðgjöldurinn bara í stað. Og hafa svo sem gert það undanfarin ár, þannig að eftir því sem að sjóðfélögum hefur fækkað þá hafa kannski hærri launagreiðslur vegið þar upp á móti, þannig að iðgjöld í krónutali hafa nokkurn veginn staðið í stað núna undanfarin ár. Lífeyrisgreiðslurnar hækka eðlilega og munu auðvitað halda áfram að gera það bara eðli málsins samkvæmt. Fjárfestingartekjurnar, það sveiflast talsvert milli ára, það voru mjög háar árið 2004 þegar árferði var betra, sérstaklega á hlutabréfamörkuðum. 2004 námu fjárfestingartekjur 7,6 milljörðum en voru 4,3 eða 4,4 í fyrra og það skýrist einkum og sérlega af þessu árferði á hlutabréfamörkuðum. Þannig að það mjög mikill munur á innlendum og erlendum markaði. Innlendi markaður var afskaplega erfiður en það vekur athygli okkar svona innanhús, ég er ekki með sérstaklega greining á því hér en sá hluti eigna aldursdeildar sem í stýringu hjá sjóðunum sjálfum, þar gekk mun betur, þannig að afkoman í þeim hluta innlenda hlutabréfasafnsins sem það sem við eigum beint í félögum, það var mun betri afkoma af því heldur en þeim hluta sem við eigum í sjóðum. Við höfum verið á síðustu árum, það hefur stærra hlutfall af eignunum sem eru yfir höfuð á innlenda hlutabréfamarkaðnum verið í stýringu hjá okkur. Við höfum verið að feikur okkur út úr því fyrirkomulagi að vera með stærstan hluta eignanna í sjóðum, þannig að við höfum ekki bætt neitt við okkur í innlendum hlutabréfasjóðum og rauninni höfum við dregið þess úr því. Þannig að nú meiri hluti innlends eignasafns í hlutabréfum innanhús og það allavega í fyrra var mjög mikill munur á afkominni. Og það auðvitað, það kannski segir okkur að við séum réttri leið, það ætti kannski að veikja okkur til svona hvort við ætti að stíga eitthvað stærri skref í þeim efnum. Því þarna munar talsvert miklu. Nú hrein eign, hún hækkar þarna úr 77,7 milljörðum í 82,5 og eins og fram hefur komið. Eignaskiptingin í aldursdeildinu auðvitað gjörólík eins og fram hefur komið. Það má segja það bil jöfn skipting milli hlutabréfa og skuldabréfa. Þarna sést að vísu að það sem heitir eignarhlutur heldur meir en 50%, 52%, en ef að tekið til þess að hluti þeirra sjóða eru skuldabréf. Þannig að ef að horft í gegnum eigninnar sem að sjóðunir eiga þá þetta mjög nálægt til að vera jöfn skipting milli hlutabréfa og skuldabréfa sem við teljum vera bara nokkuð eðlilega skiptingu í svona sjóði. En hins vegar alltaf stækkandi hluti af hlutabréfasafninu erlend. Sjáum það hér á næstu myndum. Hérna sjáum við hvernig hrein eign aldursdeildar hefur
auðvitað hækkað ár frá ári, en það er þó lífeyrisbyrðin færi hægt og bítandi hækkandi, þá er hún samt sem áður minna en 100%, þannig að það er að koma inn meiri ígild heldur en við greiðum út í lífeyri og mun vera svo enn nokkur ári viðbót, en það kemur út af því að þarna næst jafnvægi og það er bara fyrir séð að það styttist í þann tímapunkt og má svo sem segja að það gerir það í lífeyriskerfinu í heild, þó það sé aðeins styttra í það hjá okkur sökum þess að greiðandi sjóðfélögum hefur fækkað. Sjóðstreymi ætla ég ekki að dvelja lengi við, þarna sjáum við svo sem bara sömu hluti og við sáum hinum megin, heldur minni mæli þó því að aldursdeildin var ekki alveg jafn hlutfallslega þung í HFF-bréfunum, þá sést þess engu að síður stað þarna í þessum veltutölum að veltan er margföld það sem hún er í venjulegu ári, út af þessum tilfæringum sem ég var að lýsa á skuldabréfahliðinni, sem að skapaði mikla veltu og talsverðan viðskiptakostnað auðvitað í tengslu við það, en við teljum að það hafi verið skynsamleg ráðstöfun, engu að síður. Og já, við sjáum það hér í fjárfestingarhreyfingunum, hvernig þessar veltutölur skila sér í gegnum eignasafnið. Nú tryggingafræðileg staða, hún versnar heldur í aldursdeildinni, fer úr því að vera jákvæð í 0,5% í það að vera 0,7% í neikvætt og það eins og fram hefur komið áður skýrist einkum og sérilagi af því að ávöxtunin var, þó hún hafi verið allgóð með aðstæður, þá var hún engu að síður undir þessu 3,5% raunvaxtaviðmiði sem að byggt er á í tryggingafræðileg úttekt og ég sé að Bjarni Guðmundsson genginn í salinn og hann mun fara nánar yfir tryggingafræðilega stöðu og allt sem að því tengist hér í beinu framhaldi. Nokkrar myndir þróunina í aldursdeildinni. Þarna sjáum við líka að þarna er auðvitað örorku hlutfallið talist að herra heldur en hlutfallsdeildinni eðlilega, en það miklu auðvitað yngra fólk sem er þarna að ferða inn, en það hefur lækkað jafnt og þétt og við sjáum fyrir okkur að það muni halda áfram að lækka, en það er örorkutíðnin í sjóðunum lág og undir því sem að gengur og gerist í meðal sjóða á Íslandi. Og við sjáum líka hérna á súlunum fyrir neðan að greiðandi sjóðfélögum hefur fækkað jafnt og þétt og það er ákveðin áskorun eins og ágætlega var lýst hér hjá formanni áðan. Þá hefur lokið yfirferð yfir ársreikninginn og ætla að stikla á stóru svo að Bjarni komist að varðandi eignasafnið og fjárfestingastefnunnar. Hérna sjáum við fjárfestingastefnuna eins og hún er birt samkvæmt flokkun fjármálaeftirlitsins. Þar eru áhættuflokkar A, B, C, D, E og F sem er sem sagt áhættuflokkum bréfa eftir eðli þeirra. Og hér sést þessi eignaskipting sem við sáum svo sem á öðru formi kannski áðan þegar við vorum að skoða efnahagsreikninginn. Þarna sjáum við skiptinguna nánar eftir þessum flokkum, að þarna er skuldabréfunum skipt eftir útgefendum og við teljum að þetta sé bara mjög heilbrigð samsetning. En uppistaðan af eignum hlutfallsdeildarinnar eru eins og fram hefur komið í skuldabréfum. Þessar glærur verða sjálfsög allar birtar á vefnum í framhaldi fundarins, þannig að þið getur glöggvað eitthvað betur á þessum smáatriðum við hendurleika. Hérna sjáum við hvernig þróunin hefur verið. Við höfum svo sem ekkert vikið frá því að uppistaðan af deildinni er í skuldabréfum, en samsetning þessa skuldabréfasafns hefur verið að breytast og það hefur sérstaklega minnkað mjög vægi ríkisskuldabréfa og hækkað þá vægi annarra útgefenda. Við teljum að þrátt fyrir það sé, þó að ríkið sé auðvitað áhættu minnsti útgefandi, þá teljum við að eignasafn sjóðsins sé mjög varfærið og þarna fyrst og ennst útgefundir eru fasteigna tryggð skuldabréf útgefin af fasteignafélögunum. Þetta eru auðvitað bankarnir og aðrir slíkir, þannig að þetta er eignasafn sem við teljum að sé með mjög hentugt áhættusnið fyrir sjóða eins og hlutafjárdeildina.
En við höfum þetta verið markvisst að færa okkur úr ríkisskuldabréfum í önnur bréf sem að gefa hærri ávöxtun. Hérna sjáum við þetta á svona línurötum hvernig einstakir eignarflokkar hafa þróast. Sjáum að ríkisskuldurinn hafa minnkað vægi og munu hafa enn gert það á þessu ári þegar við höfum verið að breyta eignarsamsetningunni eins og ég nefndi áðan. Á meðan önnur skuldabréf hafa aukist. Og hérna sjáum við aldursdeildina. Þarna eru þetta samsetningin talsvert ólík. Þetta eru sömu flokkar og áður en við sjáum að þarna vegur miklu hærra eignarhlutur í félögum og sjóðum og svo náttúrulega erlendu eignirnar eru þarna tæp 34%. Sjáum þetta betur hér hvernig þróunin hefur verið. Að þarna kannski mesta breytingin á síðustu 10 árum að eignin í erlendum hlutabréfum hefur farið úr því að vera rétt 8% í þetta 34% núna og við sjáum fram á að bæta heldur á næstu misturum þar. En skiptingin milli hlutabréfa og skuldabréfa svona nálægt því að vera jöfn þegar horft í gegnum sjóðuna eins og ég nefndi áður. Hérna sjáum við þetta myndrænt líka hvernig þróun í einstökum flokkum og kannski mest áberandi að það hækkun hérna á erlendum eignum. En innlánssamningar eru orðnir hverfandi og ríkisskuldir hafa líka minnkað mjög mikið hjá okkur. Hérna sjáum við enn og aftur erlendar hlutfallið hvernig það hefur þróast yfir árin. Sjáum hann greinilega hvernig það lækkar nokkuð hressilega hérna 2022 þegar var mjög erfitt ár á mörkuðum en hefur svo haldið áfram að hækka í réttum takti eftir það. Örstutt samsetningu skuldbindingar aldursdeildar. Ég hef stundum farið yfir þessa glæru á fundum hér og ágætt að gera það rétt áður en að Bjarni kemur í pontu. Að þetta sem sagt skiptingin á heildarskuldbindingu aldursdeildar sem skiptist annars vegar í svokallaða framtíðarskuldbindingu og hins vegar áfallaskuldbindingu. Þessi breyting stendur alveg í réttu hlutfalli við þessa þróun sem að lýst hefur verið hér að greiðandi sjóðfélögum hefur fækkað. Það sem sagt þessi ljósbláu hluti sem framtíðar skuldbindingin sem að hefur minnkað og vægi áfallinnar skuldbindinga aukist. Og þetta svo sem alveg allt saman viðræðanlegt en þetta gerir hins vegar deildina má segja aðeins viðkvæmari fyrir sveiflum á eignamörkuðum og gerir þá ákveðna kröfu til okkar að halda áhættustiginu í samræmi við það. Þannig að það sem sagt rétt fjórðungur skuldbindingarinnar sem þessi framtíðarskuldbinding og hún myndar má segja svona ákveðin stuðpúða eða ákveðin buffer eða stuðpúða fyrir þegar hreyfingar verða á eignarhliðinni að þá og það má segja sá stuðpúði hafi minnkað vegna þessa og sem gerir það verkum að einstök ár geta haft aðeins meiri áhrif heldur en þau höfðu áður. Bjarni kannski kemur inn á þetta beint eða óbeint hér í framhaldinu. En þá held ég gefi Bjarni orðið nema séu spurningar hér og nú. Já. Leyfðu nú fundarstjóra aðeins Já, lefa fundarstjóra að koma. Það rétt, ég var að gleyma að vera fundarstjóra hérna. Gjörðu svo vel, Henrik. Ég þakka fyrir mig í bili. Þakka fyrir Tryggvi. Það hérna aðeins sem að þurfum að segja skýrslu stjórnar og reikningasjóðsins að ég ætla að gefa orðið laust það og gefa fundarmönnum kost á að koma með fyrirspurn ársreikningana og athugasemdir eða skýringar fyrir skýrslu stjórnar ef að fundarmenn óska þess. Ég ætla ekki að dvelja lengi við það, gjör svo vel. En ég ætla að biðja ykkur að kynna ykkur Nei, gjör svo vel, komdu hérna, þú svo léttur á þér. Sástu það bara strax? Já, sá það strax. Hvernig stóðstu? Ég heiti Finnur Sveinbjörnsson. Það er tvennt sem ég vildi færa í tal. Það er annars vegar að spyrja Tryggva hvort hann geti sagt okkur eitthvað ávöxtun eignasafnsins það sem af þessu ári. Svona
það er alltaf gaman að fá góðar fréttir ef þær eru en hérna auðvitað dapurlegur ef það er í hina áttina. Það er eitt. Svo hitt tengist því sem að bæði Tryggvi og Sigurður Kári kom inn á. Það er auðvitað þetta einkenni sjóðsins. Hann er á ýmsan hátt krúttlegur. En það getur auðvitað haft bæði jákvæða og neikvæða merkingu. Þetta er lítill sjóður. En við verðum líka að hrósa stjórn og starfsfólki fyrir það. Það hefur náðst ágætur árangri að halda niðri rekstrarkostnaði, en það fylgir því auðvitað ákveðin áhætta þegar sjóður er ekki stærri en raun ber vitni, og hann er líka orðin frekar þroskaður sem við sjáum í tölunum og hlutfallinu á milli virkra sjóðfélaga og svo lífeyrisþega. Og þess vegna langar mig þá að spyrja Sigurð Kára. Hann kom inn á þetta að það væri verið að huga að einhverjum svona, hann nefndi sameiningu deilda, hann nefndi sameiningu við annan sjóð, hann nefndi ekki en það hlýtur að koma til skoðunar líka frekar útvistun verkefna, því að þegar það eru bara 4 starfsmenn að það gefur alveg augaleið að það fylgir því ákveðin áhætta, bæði það getur fólk hverfur til annarra starfa eða veikindi, og við sáum það bara líka þegar Tryggvi var að fara yfir reikningin að það bara hvenar reikningur frá endurskoðanda er bókaður hefur áhrif á niðurstöðu, rekstrar niðurstöðu ársins. Þannig að ég vildi gjarnan heyra frá hann Sigurði Kára nánar það hvernig þessu starfi stjórnar miðar og hvenar hann sjáir fyrir sér að stjórnin geti, já, nú ég að gefa mér að það komi þá eitthvað út úr þessu sem er þess virði að kynna. Hann sjáir fyrir sér svona hvenar þessa vinna væri þá komin að það stig að það væri hægt að kynna fyrir okkur sjóðfélögum hvað framtíðin eigi að bera í skauti sér hvað þetta varðar. Já, þakka fyrir Finnur. Ég vissi að ég átti að vita hvað þú heitir sko. Andlit og nafn fari ekki alltaf sama hjá mér. Sigurður Kári. Gjörðu svo vel. Já, ég held að þetta séu þetta eru allt góði punktar hjá þér og það er mjög mikilvægt fyrir bara stjórn, hvort sem þetta er lífeyrissjóði eða í öðru félagi, alltaf að vera að hugsa um framtíðina, og það sem við erum auðvitað að gera er að það eru ákveðnar áhættur í rekstri þegar sjóðurinn er ekki stærri og sjóðfélögum er fækkandi, og þetta má heldur ekki gleyma því að mjög margir inni hafi störfið áður í fjármálafyrirtækjum og aðildarfélögin eru aðilar sem starfa á fjármálamarkaði og það má kannski leiða því líkur að þetta er ekki svo starfsgrein á Íslandi sem mun fjölga mest í störfum á komandi árum. Svo það sem við höfum verið að gera er kannski þá akkurat að meta stöðu sjóðsins. Við lítum samt sem á að Tryggvi og hans fólk er bara að sinna frábæru starfi hjá sjóðnum, svo það eru verulega engin áhætta til staðar sem við þurfum að grípa til aðgerða 1, 2 og bingo sko. Heldur er þetta meira bara gegnumgangandi vinna og við munum, eins og þú varst að spyrja út í hvenær munum við tilkynna einhverja breytingar. Við munum auðvitað bara gera það þegar við treystum okkur til þess að gera það. Svona ákvörðun er ekki einhver rétta ákvörðun sem þú tekur einni nóttu, heldur þar að meta þetta út frá aðalega hagsmuni sjóðfélaga og bara hagsmuni sjóðfélaga. Þú veist, hvað hentar sjóðfélagum best? Þetta hentar kannski ekki öllum sjóðfélagum einhver lausn, en það er meirihluti þarf þá bara að taka ákvörðun um það. Við í stjórn og vonandi þá áframandi stjórn munum bara halda áfram þessari vinnu og greina kosti, og eins og ég nefndi áðan að þá eru margar breytur sem þarf auðvitað að hugsa til, og í þessu umhverfi sem við erum í þá þurfum við líka auðvitað að pæla í því hvernig samsetning lífeyrisréttinda sjóðfélaga okkar eru, þar að segja samtrygging og séreign, og þetta eru auðvitað svona í tilfelli fólks á fjármálamörkuðum sem heyrir undir ákveðin kjarasamning að þá á það mjög ríkuleg séreigna réttindi sko. Svo heildar þjónusta væri kannski eitthvað sem mætti skoða. Við viljum líka kannski ekki á sama tíma bara falla inn í einhvern sjóð
þar sem við höfum ekkert hlutina að segja. Vegna þess að ég allavega lít sem á að í lífeyrissjóði bankamanna eru einhverju bestu sjóðfélagar í Íslandi. Það er lág örorkubyrði, það eru öruggir vinnuveitendur og bara mikil þekking á markaði. Svo það er erfitt fyrir mig að gefa einhver kannski skýrari svör heldur en þetta, en það get ég allavega sagt að það er vinna til staðar og þetta bara þegar einhver niðurstaða liggur fyrir, þá munum við ekki taka þess ákvörðun einhliða, heldur bara bera undir sjóðfélaga vegna þess að endanum er þetta því sem er ráðið og þá getum við kallað til aukafundar til þess að fjalla slík málefni. Svo það er eiginlega mín orð, sko. Tryggvi, ætlar þú eitthvað að sýna okkur inn í bækurnar? Ég þakka fyrir spurningana, þetta var góð spurning. Tek undir þetta, góða spurningi hjá Finni. Sko, árið hefur, svo sem það hefur gengið ýmsu á árinu, það hefur kannski ekkit verið alveg ósvipað, þessi fyrstu 5 mánuðir hafa kannski ekkit verið mjög ólíkir síðasta árið þegar heldinni litið, þannig að í rauninni hlutfallsdeildin siglir bara lignan sjó og afskaplega litlar sveiflur þar. Aldursdeildin í lok maí þá er hún er nú undir 3,5% raunvöxtum. Verðbólgan alltaf búin að vera svakaleg. Verðbólgan var 3,7% í fyrra innan ársins en er búin að vera yfir 5 allt þetta ár sem hefur náttúrulega gert raunávöxtunar markmiðið enn erfiðar í hlutdeildinni. Það er aðeins auðveldara í hlutdeildinni segja. Í hlutdeildinni eru þetta stór hluti eigna verðtryggður, þannig að hún svona verður fyrir minni skakkaföllum í þessu árferði en það hefur verið afskaplega erfitt í deild sem er með innan við helming í skuldabréfum og þau ekki öll verðtryggð að halda í við yfir 5% verðbólgu. Þannig ég myndi halda að raunávöxtunin hún er jákvæð í báðum deildum, hún er nálægt markmiði í hlutfallsdeild fyrirgeði, en í aldursdeildinni er hún eitthvað undir markmiði, sennilega ekkert mjög langt frá því sem að árið í heild skilaði fyrra. Og lykilatriði eru þetta númer 1 að verðbólgan hjaðni á endanum, en svo þetta þyrftu innlendi markaðurinn að ná einhverju fótfestu innlendi hlutabréfamarkaðurinn til þess að afkoma lífeyrissjóða almennt verði vinnandi, sko. Og það hlýtur að stytta til það, því að þetta er nánast staðið í stað markaðurinn, innlendi markaðurinn í ár, sko. Þannig að heldurinn litið, þannig að þetta er, já, ég myndi segja, heildarmyndin fyrir 5 mánuði er sannlega ekki mjög ósvipuð árunum 2025. Það er svona sem ég get sett. Takk fyrir. Takk fyrir, Tryggvi. Orðið er ennþá laust, gjörðu svo vel. Ég ætla að byrja ykkur að koma hérna upp og kynna ykkur. Ég sé illa framan í fólk hérna út í sal. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri og góðu fundamenn. Ég vil byrja á að þakka stjórn og starfsfólki sjóðsins fyrir vinnun á liðnu ári. Koma nær. Já. Andri Freyr Stefánsson heiti ég og starfaði með Pálma í 12 ár sem lögmaður í lögfræði Landsbankans og kynum við þá verið ykkur. Já, ég óska líka nýrri stjórn til hamingju með kjörið. Ég vil taka hér upp framtíða fyrirkomulag sjóðsins, ekki sem gagnrýni á einstaka ákvarðanir, heldur vegna þess að gögn síðustu ára benda til þess að tímabært sé að skoða að fullri alvöru hvort hagsmunir sjóðfélaga séu betur tryggðir með breyttu rekstrarformi, útvistun eða sameiningu við annan sjóð. Á ársfundi 2025 kom fram að stjórn hefði unnið að því að kortleggja lífeyrismarkaðinn og meta framtíðarkosti sjóðsins. Þar á meðal óbreyttan rekstur, útvistun rekstrar og sameiningu annan lífeyrissjóð. Í ársreikningi 2025 kemur fram að helsta áskorun sjóðsins sé fækkun greiðandi sjóðfélaga og að stjórn skoði leiðir til að auka hagkvæmni, meðal annars möguleika á sameiningu aðra lífeyrissjóða, jafnvel hvort fýsilegt sé að sameina deildir sjóðsins að nýju, eins og Sigurður Kári og Tryggvi að komið hérna inn á. Þess vegna er spurningi mín ekki hvort þessi umræða eigi rétt á sér, þar sem er nú þegar til umræða hjá sjóðnum,
Spurningin frekar, og beini ég þessu nú til formanns, hversu markvisst, með hvaða tímaramma og gagnvart hvaða mögulegu samstarfsaðilum verið að skoða þetta mál. Á ársfundi 2024 kom fram að fram væri komin tillaga skerðingu réttindi í aldursdeild, og ég í aldursdeild var í henni í 12 ár, og að það var í fyrsta skipti sem það gerðist. Í framhaldinu voru samþykktar breytingar sem fólu í sér 12% lækkun allra áunna lífeyrisréttinda í aldursdeild vegna ársins 2023 og fyrr, og tók sú breyting gildi 1. október 2024 eftir staðfestingu ráðuneytisins sama ár. Mér finnst mikilvægt að við sjóðfélagar lærum af þeirri reynslu. Þegar deild hefur einu sinni þurft að skerða réttindi eðlilegt að spyrja hvort hún sé nægilega stór, dreifð og hagkvæm til lengri tíma, eða hvort stærri sjóður geti betur varið hagsmuni sjóðfélaga. Við erum nú þegar búin að fara hérna yfir uppgjöri, ég ætla nú bara að sleppa því, og ég hafa nú búin að skrifa það niður. En sko tölurnar það sýna kannski að það ekkert neyðarástand í gangi, en enga síðar staðan viðkvæm, að mínu mati. Eftir 12% skerðingu árið áður hefði maður viljað sjá sterkari viðspyrnu. Það styrkir að mínu mati rökin fyrir því að skoða stærri rekstrareiningu. Sem sjóðfélagi vill ég því hvetja stjórn til að setja af stað formlega tímasetta og gagnsæja greiningu á mögulegum sameiningakostum, ekki eingöngu almenna framtíðarskoðun, heldur raunhæfa valkostagreiningu þar sem niðurstöður verða kynntar sjóðfélögum. Ég myndi vilja leggja áherslu á skoðaverði í fyrsta lagi sameiningu alls sjóðsins við annað lífeyrissjóð, í öðru lagi útvistun reksturs sem millileið, í þriðja lagi sérstaka sameiningu aldursdeildar við annan sjóð sem fyrsta skref, og í fjórða lagi sameiningu deilda lífeyrissjóðs bankamanna 9, en aðeins ef það lögfræðilega, tryggingafræðilega og rekstrarlega fýsilegt. Mér finnst sérstaklega áhugavert að skoða hvort aldursdeildin geti verið sjálfstætt sameiningarefni. Hún virkari deildin, þar eru nýrri réttindi og þar hefur nýlega verið gripið til áðurnefndar 12% réttindalækkunar. Hlutfallsdeildin hefur allt annan karakter. Hún lokuð með eldri réttindakerfi og sérstaka sögu. Það gæti því verið flóknara að sameina allan sjóðinn í einu. Þess vegna spyr ég hvort raunhæft sé að kanna fyrst hvort aldursdeildin geti sameinast stærri almennu lífeyrissjóði. Almenni og lífsverk sameinuðust formlega 1. janúar 2026. Í ársreikningi og sameiningarumfjöllun kemur fram að markmið sameiningar hafi verið að kanna hvort sameining geti styrkt starfsemi sjóðanna og bætt hag sjóðfélaga. Í sömu umfjöllun kemur fram að stefnt hafi verið að aukinni stærðarhagkvæmni, betri þjónustu og sterkari grunni fyrir lífeyrisréttindi sjóðfélaga. Þetta áhugavert fordæmi vegna þess að þar hefur nýlega farið fram sameining tveggja sjóða með rökum sem hljóma mjög sambærilega þeim áskorunum sem okkar sjóður stendur frammi fyrir, sem eru stærðarhagkvæmni, þjónusta og traustari langtíma grunnur. Íslenska lífeyrissjóðinn þekkjum við í Landsbankanum allavega, og þar var 216,4 milljarðar hrein eign til greiðslu lífeyris í lok árs 2025 og 55.443 sjóðfélagar í árslok 2025. Íslenski lífeyrissjóðurinn sjálfstæður lífeyrissjóður sem tekur við greiðslu vegna skyldu og viðbótarlífeyrissparnaðar og með samningu við Landsbankann daglegan rekstur. Í ársreikningi 25 kemur fram, eins og kom reynda fram hérna áðan, að rekstrakostnaður sem hlutfall af meðalstöðu eigna var 0,2% árið 25. Og mér þykir íslenski lífeyrissjóðurinn áhugaverður til skoðunar vegna tengsla einmitt við Landsbankann og tengsla okkar við Landsbankann sem að flest erum hér. Þjónustu umhverfis og þess að hann þegar með skipulag sem samþættir samtryggingu og séreign. Ég ekki að leggja til að þetta sé eina rétta niðurstaðan, heldur að þetta veri kanna formlega. Svona í lokin þá tel ég að eftir þessa 12% skerðingu, og það nú þessi reikum hérna upp, og mér kannski ekki verið búið að fjalla nægilega vel
mögulega skerðingar hérna á þessu fundi hingað til, fækkun greiðandi sjóðfélaga og þá staðreynd að stjórn hefur þegar nefnt sameiningu sem valkost, að eðlilegt sé að sjóðfélagi fái skýra, tímasett og gagnsæða greiningu á málinu. Ég vil því hvetja stjórn til að leggja fram fyrir næsta ársfund eða auka ársfund kynningu þar sem bornir eru saman að minnstakosti 3 kostir. Fyrsta lagi óbreyttur rekstur, í öðru lagi útvistun og í þriðja lagi sameining. Þar á meðal möguleiki á að sameina aldursdeild fyrst við stærri almennan sjóð. Í framhaldi væri möguleiki að feta í fótspor almenn og lífsverks og bera hugmyndir undir kosningu sjóðfélaga. Takk fyrir mig. Má ég byrja að lána honum Pálma? Þá að þið þekkist sko. Takk fyrir kærlega. Takk að kærlega fyrir þetta innlegg. Orðið laust, gjör svo vel. Já, ég vil þakka Andra fyrir flotta ræðu og það voru mjög góði punktar sem komu fram hjá honum. Sko, ég veit ekki hvar maður á að byrja en maður þarf einhvers staðar að byrja. Sko, ef við tölum kannski bara fyrst aldursdeildina og hlutfallsdeildina. Það sem auðvitað gerast í þeim málum auðvitað að í annarri deildin eru 40 greiðandi sjóðfélagar eftir. Það svona kannski, það væri mjög gott fyrir alla sjóðfélaga að klára sameiningu á þeim deildum áður en einhver sameining myndi eiga sér stað við þriðja aðila. Ástæðan fyrir því bara að þá væri þetta svona heildarlaust sem væri hægt að klára á einum tímapunkti. Og okkur finnst það bara í stjórn mjög mikilvægt að það sé hugsað alla sjóðfélaga, ekki bara þó þetta séu 2 deildir, þá hugsum við þetta bara báða deildir saman. Ég held akkurat, þú veist, eins og til dæmis með útvistun, auðvitað fylgir því kostnaðar að útvista verkefnin til þriðja aðila. Og það var þetta helst á fjármálafyrirtæki sem myndi taka slíkt að sér. Við erum auðvitað bara í þeirri stöðu að við erum með frábært starfsfólk í lífeyrissjóðnum og auðvitað er svoleiðis að þau eru ekki mörg og þau eru öll lykil starfsfólk. En Tryggvi haldið hópnum mjög vel saman og mér fannst þetta bara mjög fallegt sem hann var að segja hann var þetta rekstrarkostnaðinn að ef það er eitthvað sem þú vilt greiða fyrir þá eru starfssammáli sko. Svo við erum þess vegna bara, við lítum kannski ekki á það sem einhverja töfralaust sko, það er að segja útvistun. Svo þriðja möguleikin eins og þú veist að nefna var þetta sameiningur eins og ég fór kannski rétt á hann yfir er að sko lífeyrissjóðsmengi er mjög fjölbreytt og ég veit ekki hvað margir ykkar hafa einhvern veginn pælt í því sko. En það er að horfa á þetta frekar einfalt sko. Þú veist, stóru sjóðirnir eru starfstengdir sjóðir og þeir eru annars vegar skiptast á í opinbera sjóði og svo almenna sjóði og kallum það svoleiðis. Þessir almennu sjóðir eru að skipta með sér landinu bara sín á milli eftir þeim starfsstéttum sem eru þá á hverjum staði. Þetta er eitthvað flæð á milli hvar fólk vinnur og svo framvegis. Það er mismunandi örorkubyrði í þessum sjóðum og það er mjög mikilvægt auðvitað fyrir okkur eins og ég nefndi áðan við lítum svo á að okkar sjóðfélagar séu frábæri sjóðfélagar. Það er að segja lág örorkubyrði, traustir launagreiðendur og bara flott fólk. Þess vegna er auðvitað mjög mikilvægt að við stefnum kannski ekki inn í einhvern sjóð sem er svo stór að við verum bara gleypt sem gæti þá líka verið með háa örorkubyrði. Svo þú veist, það er einn af þessu punktu sem þarf auðvitað að huga að. Það sem við þurfum auðvitað líka til er að það sem okkar kannski, ég veit ekki hvort maður kallar þetta vandamál en svona eitt af þessum úrlausnarefnum, þú veist, það er þessi fækkun sjóðfélaga. Það er mjög jákvætt ef það er tiltölulega mikið nýliðun í lífeyrissjóði vegna þess að þá farið greiðslur inn og fjárfestingarstefnan getur þá raunverulega endurspegla það. Og þið sjáu eins og í annarri deildinni hjá okkur að þá er þetta orðið meira minna bara skuldabréf. Og það er mjög eðlilegt þegar þú ert komin raunverulega með meira af lífeyrisgreiðslum heldur en greiðslum frá sjóðfélögum. Svo ég veit ekki, ég er alltaf að segja þetta í minni vinnu sko að
hvað hlutinni taka langan tíma og það bara einhvern veginn hvernig Ísland orðið. Þú veist, það tekur allt orðið bara mjög langan tíma. En aðalatriðið sem ég langar að segja að sko, þú veist, við erum bara að vinna í þessu, þú veist, við erum bara að greina þessa kosti og það eru ákveðnir kostir í því að vera með sjóð sem væri þá að veita þá bæði þjónustu á sviði samtryggingar og séreignar og og þá raunverulega með nýliðun inn í sjóðinn. Það væri líka kostur raunverulega að bankamenn myndu hafa einhverja rödd í, það er að segja ekki bara bankamenn heldur fólki í lífeyrissjóði bankamanna, það var það svoleiðis, hafi kannski einhverja rödd innan sjóðsins sem við myndum sameinast við, sko. Og þessi sjóðir eru mjög mismunandi og þetta eru ákveðnir sjóðir sem kannski var að hafa meiri rödd í. Svo líka má heldur ég gleyma því að ég held akkurat í framtíðinni þá það bara tæknilausnir í boði sem munu hjálpa okkur þá að hafa meiri yfirsýn yfir lífeyrismálin okkar og jafnvel hafa meiri ákvörðunartöku séreignarsparnaðinn okkar. Þess vegna er líka mikið að horfa til þess hvaða aðilar geta boðið upp á slíka lausnir. Þetta eru mjög dýrar lausnir í raun og veru. Svo þetta hvað getum við að sagt? Þetta auðvitað ekki einfalt mál, en aðalatriðið að það greiningarvinna í gangi og hún tekur bara sinn tíma og við erum að vinna þessu og þegar við höfum komist að einhverju niðurstöðu í stjórn, hvað gæti verið þá framtíðarsýn, þá erum við bara búin að greina þetta en á endanum þetta raunverulega sjóðfélag sem taka ákvörðun hvað þeir vilja. Ef þeir vilja óbreytta mynd þá það bara staðan. Svo við munum klárlega þegar það kemur rétti tímapunktur til þess að gera það, þá munum við gera þetta mjög gagnsætt og opið og tryggja það að allir sjóðfélagi séu upplýstir hvað við erum að leggja til, svo þið geta tekið upplýsta ákvörðun framtíðarsýn sjóðsins. Svo það svona kannski aðalatriðið. Ég vil bara þakka fyrir góða spurningar. Það mjög gaman að fá að svara einhverju hérna. Ekki bara sitja. Herri, ég þakka fyrir þetta. Takk. Og ég kannski að segja Já, Tryggvi, gjörðu svo vel. Já. Ég vil bara þakka Andra sömuleiðis fyrir mjög gott innlegg og hefur litlu við þetta bæta hjá honum Sigurði Kára en varðandi það var sérstaklega komið inn á skerðinguna sem var framkvæmd þarna 24. Ég ætla að rekja hann í smádrið, men hún auðvitað kemur hún inn í þetta mengi. Hún var þó dálítið að verulegu leyti var hún uppsafna vandamál eins og kannski var kynnt í tengslu við hana. Það er að segja að það var ávinnslutöflur sjóðsins höfðu margar ára skeið verið skakkar, verið of ríflegar, þannig að það safnaðist upp halli út af því sem var eiginlega ekki hægt að bregðast við af sérstökum ástæðum. Þannig að hluta til var bara verið að leiðrétta réttindi sem voru í rauninni ofreiknuð en svo var vissulega, þetta gerðist vissulega í framhaldi af skelfilegu árið 22 og nokkuð erfiðu árið 23 sem var högg fyrir okkur eins og aðra og við vorum kannski út af þessum uppsafnaða halla þá vorum við veik fyrir þannig að það var mjög erfitt og eins og bentar á hjá Andra, þetta var í fyrsta sinn sem við höfum gert þetta og langflestir lífeyrissjóðir landsins hafa þurft að gera þetta ítrekað í gegnum tíðina, þannig að því leyti til var stöndust við ákveðlega þann samanburð en ég myndi ekki halda að þetta sé í beinu sambandi við þeirra áskoranir sem hér hafa verið ræddar varðandi fækkun greiðandi sjóðfélaga, nema þó þetta vissulega eins og ég kom skýrt hér inn á áðan að sjóðurinn viðkvæmur fyrir sveiflum sem gera verkum að áhættustigið þarf að vera í samræmi við það þannig að ég ger ekki lítið úr þessu en kannski er ágætt að hafa þessa forsögu engu að síður í huga en ég þakka bara fyrir mjög gott innlegg á öðru leyti. Takk fyrir. Þakka fyrir Tryggvi og þakka fyrirspyrjendum Finnu og Andra fyrir þeirra. Sigurjón, gjörðu svo vel. Þekki svona einn og einn Já, fundarstjóri, góði fundarmenn. Já, maður þekkist. Þetta er kannski orðin forngripur. Byrjaði í Seðlabankanum 1968, þannig að það er langur tími.
En ég er Gunnarsson, svo að það komið fram líka. Ég ætla nú bara rétt að minna á kannski að þegar við tala um sameiningu að gleyma ekki hlutfallsdeildinni. Þegar ég satt í stjórninni og satt þar 18 ár, þá var fyrst alltaf að tala um að sameina deildirnar fyrst til þess að auðvelda sameiningu við aðra sjóði. Og það var búið að vinna heilmikla vinnu í kringu það, útfærslur. En svo komu málaferli og annað sem að gerði það að verkum að þessu var ýtt til hliðar. Þannig ég vil bara minna á og hlusta líka á okkur í hlutfallsdeildinni. Reyndar á ég nú réttindi í báðum deildum, en það nú ekki allir sem að geta vera með bæði grænan og bláan miða. En svo er það eitt, formaðurinn talar hérna um sameining, sagðan hérna að séreignin, í mínum huga þá skiptir séreignin ekki máli í þessu sambandi vegna þess að það er hver og einn einstaklingur sem velur hvar hann vill hafa sína séreign, og það var nú þess vegna sem að var ekki tekin upp séreign í þessum sjóði hér, að vegna þess að svo margir sem bjóð upp á það. Nú ég á mína séreign í Íslenska lífeyrissjóðnum, en svo kannski einhver staðar annars staðar, þannig ég sé ekki alveg af hverju þarf að hugsa um, ég sé ekki þann punkt. Það verður kannski þá betra að segja hvað er það í varðandi séreignina sem við þurfum að hafa hugað þegar við erum samin að deildir. Takk fyrir. Þakka fyrir, Sigurjón. Gjörðu svo vel. Gaman. Herðu, hérna, eins og ég nefndi á hann, ég er 100% sammálaður því að það þarf að hugsa um báða deildir þegar það eru að hugsa um einhverja sameiningu. Vegna þess að, sko, þú veist, við stjórn viljum bara, ef eitthvað gerist, þá viljum við gera því heildarpakka, og það sem þetta gerist með tímanum er að sko, ef þú sameinar við einhvern annan sjóð, þá er alveg eina reglan svo að það má ekki vera neins skerðing. Það er að segja, þú mátt ekki tapa neina á því. Svo þeir sem eru byrjar að fá lífeyri, það skerðist ekkert hjá þeim. Svo þú ert þá með lítið mengi sem er það eftir að greiðandi sjóðfélögum í hérna hlutdeildinni. Það mengi minnkar með hverju árinu, og það er að finna einhverju lausni með tryggingastærðfræðingi hvernig þú gerir það upp svo verði ekki réttindatap fyrir því, sko. Svo ég er 100% sammála því, og það er akkurat sem við erum að gera, er það að við viljum ekki skilja hann eftir, heldur hugsa um þetta sem svona heildar lausn. Og auðvitað núna þegar málaferlinu er búinn, fækkandi greiðandi sjóðfélögum í þessa deild og svo framvegis, að þá er þetta alltaf meira og meira fýsilegu kostur. Við getum auðvitað ekki gert neitt nema að hafa okkar besta mann með í liði, og þú veist, þá er það bara kynnt og rætt við sjóðfélaga, og hérna við, eins og ég segja enn og aftur, við gerum ekki neitt í stjórn nema við erum í góðu samstarfi við ykkur sem eigi réttindi í sjóðnum. Þú talar hérna séreignarsparnaðinn, sko, það sem ég er raunverulega við er að, sko, það er alveg rétt að þú ræðir hverju greiðir því séreignarsparnað. En ég held, sko, til framtíðar litið, þegar fólk er byrjað að eiga veruleg réttindi, bæði í samtryggingu og séreign, að það er jákvætt, og það er kannski bara mín persónuleg skoðun, að hafa heildar yfirsýn og sín fjármál. Svo það sem hefur þetta verið svolítið svona gegnum gangandi í þessu lífeyriskerfi er að þú ert með eitthvað réttindi þarna og þarna og þarna, og þú ert að fara með einhverja lífeyrisskátt og svo er með séreignarsparnað þarna og þarna. Svo ég held svona fyrir fólk þá eru þetta mjög jákvætt að geta bara opna á einu stað. Heyrðu, ég á þetta mikið pening í samtryggingu og þetta mikið pening í séreign, og ég get á svona ráðstafa mínu fjármálum til framtíðar út frá því. Það eru þetta svoleiðis að það er alltaf hægt að færa séreign á milli staða. Þú getur þá bara ákveðið að færa það frá einum aðal til annars. Svo ég held að þetta sé svona kannski þú punktur sem ég er að nefna, ég er að horfa á lífeyrismál, sérstaklega þessar starfstéttir sem eru þá bankamenn undir kjarasamning þarna samtaka starfsmanna fjármálafyrirtækja sem fá þá ríkari réttindi heldur en gengur að gerist. Ef við værum til dæmis lífeyrissjóður sem væri þá með starfsstétt sem væri þá með mikla hættu á örorku, að þá værum við kannski að horfa á aðrar forsendur. Þá værum við kannski að horfa meir út frá hvaða sjóður býður bestu örorkubæturnar og svo framvegis. Svo í allir svona greiningavinnu þá þarf við þetta að líta til svona hvernig þetta heildar samhengi er, og svo það líka bara að horfa framtíðin. Og ég hef bara einhvern veginn þá sýn á fjármál að því
því einfaldari sem er að horfa á því meiri yfirsýn hefur og því betri ákvarðanatöku getur tekið til framtíðar, sko. Svo, jú, auðvitað erum við ekki með samtryggingu, séreign átti ég, fyrirgefðu, en margir, flest allir okkur sjóðfélagi eiga, eða ætti að eiga töluverða séreignarréttindi. Svo ég held að það sé svona kannski þessi punktur hjá okkur, sko, að horfa á heildarsamhengið. Ég þakka henni aftur síður fyrir spurningunni, þetta var mjög gott og ég vona að ég hef svarað öllu. Takk. Takk fyrir, Sigurður Kári. Orðið er ennþá laust reikninga sjóðsins og skýrslu stjórnar. Það eru ekki fleiri sem að kveða sér hljós. Ég þakka þessar fyrirspurnir og umræðurnar. Ég ætla að biðja viðkomandi fundarmenn sem að hér eru að samþykkja skýrslu stjórnar og ársreikninga beggja deilda í einu lagi ef að enginn hreyfir andmælum. Þannig að þeir sem að samþykkja það gjöru svo vel að gefa atkvæðamerki. Takk fyrir. Er einhverjir á móti þessu reikningum og stjórnarskýrslu? Svo er ekki. Takk fyrir það. Þá er komið 7. lið dagskrár og það er tryggingafræðileg athugun og Bjarni Guðmundsson, tryggingastarfræðingur, er mættur hér. Gjörðu svo vel, Bjarni. Fundarstjóri, góðir fundarmenn, þá er að fara hér stuttum orðum tryggingafræðilega stöðu þó að Tryggvi reyndar væri nú búin að drepa á því í sinni skýrslum. Og við erum hér bara að tala náttúrulega samtryggingar eignir og þær eru náttúrulega ekki annaði til í lífeyrissjóði bankamanna. En við erum þá með þetta venjulega verkefni okkar að bera saman eignastöðuna við þau lífeyrislofar sem að sjóðurinn hefur gefið. Og svona flestar þessar forsendur sem eru notaðar til þess að reikna verðmæti skuldbindingana eða lífeyrislofanana, það eru staðlaðar forsendur sem að eru gefnar út af fjármálaráðuneytinu í samvinnu við Félag íslenskra tryggingastarfræðinga. En það er þó heimilt að víkja frá þessum stöðluðu forsendum ef maður telur að aðrar forsendur eigi betur við viðkomandi sjóð. Og mikilvægustu forsendunar okkar eru forsendur vexti og lífs- og örorkulíkur. Það eru alltaf notaðar sömu vaxtaforsendur hjá okkur. Við erum alltaf að nota forsendurna 3,5% vexti og reyndar smá frávik í hlutfallsdeildinni að þar gerum við ráð fyrir hjá þeim sem eru starfandi, sem eru ennþá að ávinna sér réttindi sem fara eftir launum, að þá gerum við ráð fyrir að laun hækki almennt 0,5% umfram verðlag, sem er nú hefur kannski ekki alltaf reynst nægjanlega hátt hlutfall. En það er hins vegar, eins og var komið inn á hér áðan reyndar, að það er frávik hjá okkur hvað varðar örorkutíðni. Því að það hefur nú reyndin verið svo að örorkutíðni í lífeyrissjóði bankamanna, hún hefur alltaf verið frekar lág, eins og kannski má búast við. Þetta er jú, örorkutíðnin fylgir gjarnan svona einhverju erfiðisvinnu, minna örorku í skrifstofustörfum. Og það er þannig að fyrir kalla þá notum við bara 30% af meðaltals örorkutíðni og fyrir konur 50%. Og þetta náttúrulega munar tölverðu hvað varðar skuldbindingar og þess vegna má segja að eins og nefnt var hér áðan þegar var við að tala sameiningar lífeyrissjóða að í þessum skilningi eru sjóðfélagar lífeyrissjóðs bankamanna góður hópur og með líka að skiptir máli að það eru fáir launagreiðendur þannig að kostnaður er líklega lægri hjá ykkur af þeim sökum heldur en mörgum öðrum og þar að ekki þá eru greitt af tiltölulega háum launum sem er líka hagstætt fyrir lífeyrissjóð. Þannig að vissulega er þetta á margan hátt góður hópur. Nú, það er stundum hefur það nú verið þannig hér þegar við erum að kynna þessar niðurstöður að við erum þá í leiðina að kynna einhverjar breytingar á forsendum. Það er
ekkert þannig hjá okkur í ár. Forsendunar á þessu ári eru nákvæmlega eins og það voru í fyrra. Nema hvað við reyndar erum alltaf að gera ráð fyrir því að dánartíðnin fari lækkandi með tímanum, en það er allavega sami spádómur þá þróun eins og við notuðum í fyrra. Og þá skulum við bara vinda okkur í það að skoða hvernig niðurstaðan er hjá okkur. Og þá hér komin hagræðing frá því sem við höfum haft áður, að þessar eru komnar 2 töflur á eina klæru, sem er náttúrulega heilmikil hagræðing í yfirferð. Og vinstra megin höfum við sjálfa niðurstöðuna, það er að segja að þetta er fyrir aldursdeildina sem við byrjum hér, og við röðum þessu upp þannig að við höfum vinstra megin höfum við það sem er vegna þegar áunninna réttinda, og síðan í miðjunni erum við með framtíðina sem að, eins og komið var inn á áðan hér, hefur nú heldur farið minnkandi á seinni árum. Fyrir kannski einhverjum árum voru þetta svona álíka stórar skuldbindingar, en er sem sagt orðið núna þannig að framtíðin er kannski fjórðungur af heildarskuldbindingum, eitthvað svoleiðis. En við sjáum að þetta er svona í nokkuð góðu jafnvægi. Það er smá mínus þarna á áunnustöðinni. Framtíðin aftur á móti með smá plús, og þegar á heildina er litið þá erum við með mínus 0, minna en mínus 1%. Og þetta er staða sem er ekki þess eðlis að hún kalli á neinar aðgerðir samkvæmt ákvæðum laga eða samþykkta sjóðsins, og út af fyrir sig bara alveg þokkalega góð staða, og margir sjóðir sem að myndu gjarnan vilja vera með þessa stöðu núna. Nú síðan höfum við þarna hintaflan sem við erum með, að hún er svona, sýnir okkur hvernig við getum rakið breytinguna í skuldbindingunni milli ára, og ég held ég veði nú bara að færa mig þangað svo ég sjá nú hvað stendur þarna. Við höfum sagt hérna breytinguna árið 2024 og svo 2025. Við sjáum hérna í fyrra þá var áfallin skuldbinding 76 milljarðar. Hún hækkar 5,5 milljarð vegna vaxta og verðbóta, og verðbætunar kannust við náttúrulega við. Þetta er allt saman verðtryggð réttindi, og vextirnir eru þeir að þegar við erum að reikna út hversu mikið fésjóðurinn þurfa að eiga, þá erum við að gefa okkur það að hann fái 3,5% vexti á ári, raunvexti, og þess vegna eru þessir vextir þannig inni líka. Nú síðan er verið að borga inn iðgjöld sem að skapar ný réttindi upp á 2 milljarða, og skuldbindingin lækkar svo auðvitað vegna þess lífeyri sem er borgaður út, sem er 1390 milljónir, og svo kemur þarna eitthvað sem heitir aðrar breytingar sem er smá mínustala hjá okkur, og þá getum við séð það að eitthvað í áhættunni hjá sjóðnum hefur gengið aðeins betur heldur en við bjuggumstum við. Það er að segja, skuldbindingin er eiginlega 184 milljónum lægri heldur en reikniverkið okkar hefði getað gefið okkur til kynna. Þannig að við erum svona yfirleitt frekar ánægð með það ef við fáum svona smá mínustölu hér. Þannig að það er ekkert sem að kom svona, það voru engin óvænt áfall, getum við sagt, hvað varðar forsendurnar. Nú, samslagsmyndi eigum við svo fyrir hlutfallsdeildina, og hún er svona, náttúrulega lítur dálítið öðruvísi út. Þar er framtíðin orðin afskaplega lítil, enda eru hvað, ég man nú ekki alveg hvað eru margir greiðandir, eru ekki kannski 40 eða eitthvað svoleiðis sem eru að greiða þarna inn ennþá, og við sjáum að það er þarna líka smá mínus á smá halli upp á 3% það bil á hlutfallsdeildinni, og það er svona kannski alltaf
við getum haft kannski aðeins meiri áhyggjur alltaf af hlutfallsdeildina því það eru engin nýir að koma þar inn. Þannig að það eina sem að bætir stöðuna hjá hlutfallsdeildinni eiginlega það ef að það næst svona betri ávöxtun en 3,5%. Og þarna getum við líka rakið þessa breytingu milli ára og við sjáum það líka að þessi aukaliður okkar, hann líka smá mínustala sem segir okkur líka það að það heldur ekki í hlutfallsdeildinni neitt svona ekkert óvænt sem að hallar á hvað varðar þróunina í skuldbindingunum og það allavega jákvætt. En vissulega vildum við kannski vonast til þess að þetta væri ekki mínustala og reyndin kannski þannig að ef það gerist ekki eitthvað sérstakt hjá okkur, þar að segja ef við náum ekki eitthvað sem umfram 3,5%, þá mun þessi mínus bara vaksa í framtíðinni. En vonandi verður eitthvað sem að leggst til hér hvað varðar þetta. En í sjálfu sér þá var þetta svona frekar tíðindalítið ár hjá okkur í tryggingafræðinni, það voru svona engar forsendur að breytast og ég held með því nú segja að þetta var ekki almennt mjög gott ár í ávöxtun hjá lífeyrissjóðum landsins og ég held að lífeyrissjóður bankamanna hafi haft svona frekar jákvæða, hafi farið frekar vel út úr því samt miðað við árferði. En svona þetta held ég að sé nú svona það helsta sem við ætlum að segja þetta. Staðan sem sagt innan allra þeirra marka sem að lögin ákveða. Þó við vildum endilega náttúrulega helst hafa að hún væri í plús en ekki mínus. Takk. Og orðið laust spurninga til Bjarna ef að það brenna einhverjar spurningar á fólki. Þeir voru fljótir að lækka lífaldur okkar 4 ár þegar að COVID gekk yfir og COVID löngu búið og þetta ekkert að koma tilbaka. Ég var búinn að reikna út að ég yrði 92 ára miðað við lífslíkurnar hjá þér og svo fór það strax niður í 88 þegar að COVID kom. Það ekkert að breytast? Nei, þeir tóku mark á dánardaldri. Ekki félaginu. Nei, ekki félaginu. Þakka þér fyrir Bjarni Guðmundsson. Við höldum þá áfram dagskrá og það komið hér að 8. lið sem heitir tillögur að breytingu á samþykktum sjóðsins. Já. Og það hafa engar tillögur breytingar borist, þannig að sá liður fljótt afgreiddur og of seint að fara að koma með þær fram núna. 9. liður kosning skoðunarmanna reikninga sjóðsins. Hér ég með tillögu Helgu Jónsdóttur og Sigurjón Gunnarsson sem skoðunarmenn. Eru fleiri tillögur skoðunarmenn sjóðsins? Það ekki, þá skulum við gefa þeim Sigurjóni og Helgu gott lag. Já. Næsti liður tilnefning utanaðkomandi aðila. Já, í endurskoðunarnefnd og það eins og ég sagði áðan vegna breytinga á lögum og tillaga sem við höfum hér það að verði Árni, hvað hét hann, Tryggvi? Árni Tómasson sem verði áfram utanaðkomandi aðili í endurskoðunarnefnd. Eru fleiri tillögur í þetta embætti? Svo ekki hann skoðast í rétt kjörin þar. 11. liður laun stjórnarmanna og skoðunarmanna og það liggja hér fyrir tillögur breytingar á því. Þannig að laun, ég sé þetta nú ekki frekar en Bjarni, þetta svo smátt. En þið sjáu þetta á eindalega. Ég skal taka bara hérna. Þannig að laun stjórnarmanna hækki úr 130.000 í 138.000 mánuði, 2-falt fyrir formann og 1,5-falt fyrir varaformann. Laun varamanna hækki úr 68.000 í 72 fyrir hvert setinfund, þó ekki hærri en 138.000 mánuði.
laun greidd eins og laun bankamanna, hækkun stjórnarlauna í takt við launavísitölu, hækkuðu síðast á síðasta ársfundi 25 og eru enn meðal þess lægsta sem gerist með lífeyrissjóða, segir hérna. Eru þið með tillögur eða ekki orði laust þessa tillögu ef þið hafið athugasemdir? Orðið er laust. Ef engar athugasemdir eru þá ætla ég að bera þetta undir fundinn að þeir sem að samþykja þessa tillögu gjöru svo að gefa atkvæðamerki. Takk fyrir. Eru einhverjir á móti? Þetta er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga sem fyrir liggur var ekkert meira hana? Laun skoðunarmanna. Laun skoðunarmanna, hvað er það? Það er hinum einjum. Ég var ekki múið að lesa það. Laun skoðunarmanna hækkaði samanskapi úr 75.000 í 80.000 mánuði og laun greindi eins og laun bankamanna og hækkuðu síðast 2025. Ég orði laust þessa tillögu hækkun launa skoðunarmanna. Orðið laust. Það vill enginn tala það og þeir sem eru samþykkir gjöru svo að gefa atkvæðamerki. Takk fyrir. Og er einhverju á móti? Það er ekki og skoðast þessi tillaga því samþykkt. Þá er komið að 12. lið og loka liðnum á dagskránni sem er önnur mál og ég gef orðið laust önnur mál. Gjörðu svo vel. Guðríður, gjörðu svo vel. Kristjánsdóttir, ef ég man rétt. Gjörðu svo vel. Sælir allir viðstaddir. Þetta er nú ekki merkilegt mál sem að ég ætla aðeins að tæpa á, en ég rakst á misræmi í texta á netinu með upplýsingum sjóðinn. Það er ekki þannig að ég sé í fasteignakaupa hugleiðingum. En á minni síðu stendur: þú hefur ekki lánsrétt hjá sjóðnum. Takk fyrir. En líka á netinu stendur þar sem talað umsóknir sjóðfélagalán. Umsækjandi þarf að eiga lögheimili á Íslandi, vera greiðandi sjóðfélagi og hafa greitt iðgjöld í minnst 6 mánuði. Eða vera lífeyrisþegi. Ég veit satt að segja ekki hvað ég hef gert af mér til þess að verða ekki þess verð að geta tekið fasteignalán. Takk fyrir. Takk fyrir, Guðríður. Ég rakst á þetta líka og ég var ekkert á leiðin að taka lán, en mér er alveg sama á þetta stæðan. Ég skal svara fyrir þetta og bið Guðríði og aðra afsökunar. Þetta tengist reyndar þarna er bara ennþá einhver smá misbrestur á nýjum sjóðfélagavef sem er að lesa eitthvað vitlaust út úr þessu. Þannig að það er alveg klart mál að allir bæði greiðandi sjóðfélagar og eins þeir sem eru að þiggja eftirlaun í sjóðunum hafa lánsrétt hjá honum. Þannig að við vitum að það eru nokkur dæmi þetta og við erum að reyna að kippa þessu liðin og byggjum bara aftur velvinningar á þessu og munum fylgja því eftir að þetta verði leiðrétt inn á sjóðfélagavef. Hvers og eins. Þannig að takk fyrir það. Já. Og þetta er í vinnslu hjá viðeigandi aðilum en gengur eitthvað pínlundu erfitt að láta kerfið virka rétt. En það hlýtur að standa til bóta og við kippum þessu liðin við fyrsta tækifæri. Takk fyrir, Tryggvi. Orðið er laust undir önnur mál ef að sjóðfélagar óska að taka til máls. Svo er ekki. Jú, Óskarsson. Já. Ég man helmingin, Ég man helmingin. Fundarstjóri, góða fundamenn, Júlíus heiti ég, Óskarsson. Ég vildi nú byrja því að þakka fyrir þennan fund og starfsmönnum og sjóðsins og stjórnarmönnum
En mér langaði aðeins að minnast á það að ég er nú búinn að sækja þessa fundi lífeyrissjóðsins sennilega í 40 ár, eitthvað svoleiðis. Og það sem er að breytast er að hérna áður fyrr var mjög fjölmennt yfirleitt á þessum sjóðum og mikið líf og menn rifust stundum og svona. En það er alltaf við að fækka. Og ef við horfum á þennan fund hér, þá eru sennilega, ef við takið stjórnarmenn og starfsmenn fundarins og starfsmenn sjóðsins, þá eru sennilega innan kringum 20 manns sem eru hér á fundinum. Nú eins og þið vitið, þá er allt að færast á netið nú orðið. Það er kosning stjórnarmanna, fer fram á netinu. Nú, það er streymt frá þessum fundi, skilst mér á netinu, það var talað það allavega. Þannig að þetta virðist vera að fara út í það að fólk hættir að hittast, hættir að koma á svona fundi. Það verður færri og færri sem koma. Sem að ég tel nú ekki svona til bóta. Það er alltaf gaman að koma og hitta gamla félaga og ræða málin. En þetta stefnir sem sagt í það. Nú ég veit að stjórnin er að spara eins og vanvel. En ég verð að segja það að ég hef aldrei síðan á þessu 40 árum fengið eins lélegar veitingar eins og hérna á þessum fundi. Sem er fjárun ekki neitt, en hér eru við eiginlega matatíma samt. Þetta er óskaplega lélegt. En enda hef ég heyrt á fólki hér aftar í salnum að það er verið að tala um að þau ætli nú ekki að koma á næsta ári. Þannig að mín spá er svo á næsta ári verði kannski starfsmenn sjóðsins og 5 eða 10 þar fyrir utan. Þannig að ég held að verða að fara að athuga að hafa fyrirkomulegið á þessum fundum einhvern veginn öðruvísi eða kannski leggja það bara niður. Takk fyrir. Ég vil nú að fá að ræðast við þessu. Ég skal lofa betri veitingum á næsta ári. Það hefur eitthvað misfarist hér varðandi veitingar sem átt að bera fram undir fundunum. Ég veit ekki hvað hefur gerst hjá hótelinu, en ég skal lofa ykkur því að þið þurfum ekki að sleppa að mæta hér næsta ári vegna veitinga. Þið er það inni hjá okkur. En ég biðst bara afsökunar á því. Það hefur eitthvað misfarist varðandi það sem að tilstóð varðandi veitingarnar. Þetta átt að vera eitthvað annað en vatn og brauð hér, og ekki einu sinni brauð. Þannig að ég veit ekki hvort það er vonað því hér á eftir. Ef það er þá bara hvet ég ykkur til að sitja eitthvað aðeins lengur. Ég held við höfum nú salin eitthvað lengur. Þannig að en þetta var allavega ekki það sem að til stóð. Þannig að ég byrði ykkur endilega að koma næsta ári. Ég skal bara hafa tvöfaldra veitingar næst. Takk ykkur fyrir. Já, takk ykkur fyrir. Já, takk að fyrir Tryggvi. Orðið er ennþá laust undir þessu liðanum mál. Enginn kveður sér hljós. Þannig að ég ætla þá að stefna að fundarslitum. Málið er að fundarritari, hann er búinn að vera á fulla vinna, en hann er ekki búinn að gera endanlega fundargerð, þannig að ég ætla að óska eftir því við fundin að við fáum að ganga frá fundargerðinni eftir fund. Er salurinn samþykkur því? Gjörðu svo vel að gefa athugamerki. Takk fyrir það. Er ykkur á móti því? Þetta er samþykkt samhljóða líka. Þannig að þá göngum við Pálmi eins og venjulega frá fundargerðinni við fyrsta tækifæri og hún birtir síðan á vef sjóðsins. Nú, ég vil bara að lokum þakka starfsmönnum fundarins og starfsmönnum sjóðsins og stjórn sjóðsins fyrir þeirra störf þetta starfsár, og að endingu vil ég segja það að eins og ég sagði hér í upphafi, fyrsta fundarstjórn mín í Lífeyrissjóði bankamanna var þegar hann var settur á laggirnar haustið 97, og einhvern tímann verða menn að hætta, og þetta verður því síðasti fundurinn sem ég ætla að stjórna eða gefa kost á mér í það. Sumir eldast, misrætt en ég finn það alveg að ég er
komin á þann spöl að hætta að muna sko nema helmingjörnunöfnum ykkur sem ekkert og þá er þetta ekkert gaman finnst mér. Þannig að ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir hvað það hafi verið þægileg gegnum árin og þakka ykkur trösti sem hefur sýnt mér. Fundi slitið. Ég ætla að fá að vekja athygli á því að það eru víst kökur hérna frammi einhverjar, þannig að akkur þær rötuðu ekki hingað inn veit ég ekki, en ef þið hafið tíma þá getið þið gripið með ykkur allavega kökusneið í næsti